Сарсын Саха сирин соҕуруу өттүгэр уонна Бүлүү улуустарыгар инчэҕэй хаар түһэрэ күүтүллэр диэн халлааны кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, ыам ыйыгар үгүс улууска хаар түһэн тоҥоро сырытта. Урукку сыллары кыттары тэҥнээтэххэ, халлаан туруга нуорматтан алын кээмэйи куоһарбыта бэлиэтэннэ. Өйүүн киин улуустарга быстахтык ардыаҕа, түүнүн тымныы түһэ, ол кэннэ үүнэр нэдиэлэттэн саҕалаан халлаан сылыйан барыахтаах. Үүҥүттэн ыла уже күнүскү температура вот 15-20 градус курдук буолуо. Онтон үүнээйи олордооччуларга туох. Онтон, конечно, пока эрдэ, пока ожидаются заморозки. Онтон чэ аныгыскы нэдиэлэттэн, вторниктан, средаттан чэ түүнү температура уже уверенно плюс буоллаҕына уже олордохо. Бүгүҥҥүттэн Хаҥалас улууһугар Үөһээ Бэстээх Хачыгаат хайысхатынан паром сырыыта саҕаланна. Барыта 10 паром сылдьыаҕа. Ол курдук үс тысячник диэн паром итиэннэ 200 тонна уйуктаах массыыналары тиэйэр 5, 5 тонна уйуктаах массыыналарга аналлаах 2 паром үлэлиэҕэ. Сыана ааспыт сыллааҕы таһымынан хаалла легковой массыыналарга 5 мөөх грузовойдарга Дьокуускайдааҕар 20% чэпчэки буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Улуус баһылыгын дьаһалыгар сөп түбэһиннэрэн суудуналар иккилии чаас арыттаах сарсыарда сэттэ чаастан киэһэ 11-гэ диэри сылдьыахтаахтар. Оттон Дьокуускайдааҕы судоходнай компания иһитиннэрэринэн, киин куораттан паромнар сылдьалларыгар бэлэм билигин да ситэтэ суох чугастааҕы күннэргэ икки паром сырыыта саҕаланыаҕа. Муома улууһугар кэнники сылларга тутуу үлэтэ тэтимнээхтик барар. Тутуу сайдыы төрдө диэн кэпсииллэр Муоматааҕы биһиги биир идэлээхтэрбит. Бу күннэргэ Муома оройуонугар өтөр барбатах баараҕай тутуулар үлэлэрэ күргүөмнээхтик ыытыллаллар. Үлэ хаамыытын көрө Дьокуускай куораттан анал хамыыһыйа кэлэ сылдьар. Хотугу сиргэ биир маҥнайгынан бэрт улахан кыамталаах нефтебаза тутуллан үлэҕэ киирэн эрэрин илэ харахпытынан көрөбүт. Быйыл 19 тыһыынча кубометр мощностаах уматыгы харайар мощностаах нефтебаза үлэ киллэриэхтээхпит. Сыаната 347 миллион үлэ киллэрэбит быйыл. Уонна бу 300 миэстэлээх оскуолабытын икки мэндиэмэннээх оскуолабытын көҥдөйөн бүтэрэммит кыыратын сабыктаахпыт. Салгыы республикатааҕы хаарбах дьиэлэртэн көһөрүү программатынан тутулла турар аныгы бырайыактаах дьиэ тутааччыларын көрсөн кэпсэтэбит. Ото маны барытын проектаннар быһаараллар. Биһиги барытын хайдах проект оҥорбуттарынан оннук тутан биэрэбит. Ото билигин холор эһи бригадатыгар омуктар бааллар ду бараха халарбыт? Бараха халарбыт. Бараха халарбыт. Былырын Өлөөҥҥө үс дьиэни тутуспуппут. Ону этэллэринэ сылаас дииллэр. Маны таһынан Хонууга, Орто дойдуга саҥа хочуолунайдар, Сааһыырга, Соболооххо олорор дьиэлэр тутуллан эрэллэрэ инники кэскилгэ эрэли саҕар. Кристина Кривошапкина, Иннокентий Борисов, Саха телевидениетэ, Муома. Горнай улууһа сааскы ыраастаныы үлэтигэр республикаҕа бастыҥнар кэккэлэригэр үлэ-хамнас хайдах ыытыллыбытын салгыы кэлэр сюжекка көрүҥ. Сандал саас чаҕыл күннэрин баттаһа устар кыһыны быһа мунньуллубут кир-хох тахсан, сорох сирдэринэн сүөргү хартыына. Маныаха кулун тутар ыйтан бүтүн улуус үрдүнэн икки ыйдаах ыраастаныы ыйдара биллэриллибитэ. Хамсааһын чэрчитинэн үгүс тэрилтэлэр, биирдиилээн дьон үгүс үлэни ыыттылар. Ол эрэн кэмигэр туттуммакка, эппиэккэ миэрэҕэ да тардыллыбыттар аҕыйаҕа суохтар. Биантан тахса хоботонньуктар бардылар, улуус үрдүнэн уонна тыһыынчаттан тахса киһи кыттыһан үлэлээтэ. Биһиги инспекция үлэһиттэрэ туох кыраастаны ыйдаран постоянно кэтээн көрөбүт уонна бэрэбиэркэбитигэр уопсайа уонтан тахса киһи буруйдаах булуллан быраабаланы кэһии иһин ыстырааптаннылар. Күн-дьыл сылыйыыта салгыы Бэрдьигэстээх нэһилиэгин дьаһалтата ыраастаныы ыйын биллэрдэ. Бүгүн нэһилиэк тэрилтэлэрин эдэр үлэһиттэрэ күргүөмүнэн тахсан, киин уулуссалар кытыыларын ыраастаатылар. Олун тахан бу субботниктыы сылдьабыт. Уонтан таха кул хомуйдубут. Хорохторун хааларан хорохторун тиэйтэрдибит. Ону биир бөх ким биир тахха турар. Ону биир өссө бу бу билин кэлэр мессенджикка миэдэ халлары тахыахтарын наада. Нэһилиэккэ ордук ыарахан балаһыанньа элбэх квартиралаах дьиэлэр эҥэрдэригэр тахсан турар. Билин уопсай дьиэлэр именно бу администрация көмөтүнэн хомуйа дьалар. Дьоннорун атын тэрилтэни көрдөһөн, аты көрдөһөн буну хаяммыт, кэпсэтэммит. Бу курдук нэһилиэк чэбир туруга хас биирдиибит чэнчис туттунуутуттан тутулуктааҕын умнуо суох тустаахпыт. Елена Аммосова, Егор Тимофеев, Иван Слепцов, Саха телевидениетэ, Горнай. Кэбээйи улууһун Батамай нэһилиэгэр сүгүннээбэтэх тыатааҕыны бултууруга бүгүн булт хаһаайыстыбатын департамена көҥүл докумуону туттарда. Санатар булахха ыам ыйын 16 күнүгэр Батамай нэһилиэгин олохтооҕо Семен Хотусов ыал уһук диэн учаастагар киэһэ сэттэ чаас саҕана үлэлии сырыттахтарын тыатааҕы хотон кэннинэн киирэн биир сүөһүнү тардыбыта. Таарда сылдьар дьон эһэни тута сонордуһуохтарын саалара ыраах сытар буолан куоттаран кэбиспиттэр. Билигин эһэ учаастактан ырааҕа суох сиринэн кыйа сылдьара биллэр. Онон бу күннэргэ көҥүл бэриллибитин туһанан тыатааҕыны бултуу тахсыахтара. Бултаталлар ордук буолуо этэ. Эрдэ кэлэн наһаа түмсэр ити оройуоҥҥа эһэ. Уонна ити чэ сомлуон бу Кировскай нэһилиэккэ ити ити Кировскай ити сиэгэн уонна Батамай диэн нэһилиэк бааллар. Ону ити Батамай нэһилиэгэр наар улахан хоруунньаны таһаарар почти сылай. Хэмэн хаатын ыла бу Батамай диэн бөһүөлэккэ кэлбит, ону билигин баран бултуур ини. Бу онно бултуу барыахтаах тугун ылан бара. Ыттарын илдьэн, үчүгэй ыттарын илдьэн бултуоҕа. Бүгүҥҥүттэн күөх сайыҥҥа үктэннибит, ол быһыытынан оҕуруоту олордуу көрүү-истии түбүктээх кэмэ саҕаланна. Бүгүн Дьокуускайга Комсомол болуоссатыгар куорат дьаһалтатын атыы-эргиэн палаататын уонна Саха президент тэрилтэ көҕүлээһиннэринэн Даача оҕуруот уонна тэлгэһэ диэн ааттаах быыстапка-дьаарбаҥка ыытылынна. Быыстапкаҕа биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова эмиэ сырытта. Биолог идэлээх буолан Надежда Горохова үүнээйитэ чэчирии ситэр. Быйыл минньигэс перец икки сэдэх көрүҥүн боруобалаан эрдэ олордубут. Түбүк халтайга хаалбатах, кыһамньылаах оҕуруотчут үлэтин түмүгэ бүгүн быыстапкаҕа тардылынна. Уота суох көннөрү арҕаа түннүккэ үүннэрдим. Уонна Саҥа дьыл кэнниттэн бэйэтэ оннук аһын биэрэр эбит. Ол специальный сорт. Антикризисная программа диэҥҥэ дьон барыта оннук эмиэ бэйэтэ кыттан үүннэриэхтэрин наада. Даача, оҕуруот уонна тэлгэһэ диэн быыстапка-дьаарбаҥка бүгүн төрдүс төгүлүн тэрилиннэ. Киэҥ көрүүгэ уонтан тахса тэрилтэ уонна биирдиилээн дьон сибэккиттэн саҕалаан үүнээйи араскытын оҕуруокка туттуллар хаһаайыстыбаннай тэрилигэр тиийэ аҕалла. Куорат олохтоохторугар условия тэрийэ сатыыбыт. Манна биир сиргэ барытын кэлэннэр атылаһан, талан, бэйэлэрэ сөбүлүүр рассадаларын, туохха наадыйалларын даачаҕа туттуллар сэп-сэбиргэл, тэрил барыта манна баар. Ыраата барбакка биир сиртэн диэн этии куорат олохтоохторугар кырдьык табыгастаах буолла. Маҕаһыыны, ырыынагы кэрийэ барбакка бэлэм теплицаны сорох мантан атыыласта. Үгүс киһи тимир каркастан оҥоһуллар дьоҕус дьиэлэри интэриэһиргээтэ. Сайын сайылыырга эбэтэр төгүрүк дьыл кыстыырга табыгастаах тутуулар 120 тыһыынчаттан 205 тыһыынчаҕа дылы сыаналаахтар. Дьонор хэргээн уже заказпыт уже элбээн эрэр. Билигин самый сезон начался заборы, онно емкость заказтыллар. Быыстапка-дьаарбаҥка биир бэлиэ түгэнэ уруһуй конкурсун кыайыылаахтарын билиһиннэрии. Дьиэ кэргэнинээн оҕуруокка диэн көрүү күрэхтэһиигэ үс бөлөҕүнэн 157 үлэ киирбитэ. Эльмира Скрябина уруһуй студиятыгар икки аҥаар сыл дьарыктаммыт. Дьоҕурдаах кыысчаан конкурска алын бөлөххө бастаата. Дедушкабыт агроном, огородка олох кини биһиэхэ туохпут үөрэтэр. Ону ол оҕобут дедушкатын уруһуйдаабыта. Хас сыл аайы Покровскайга барар, онно көмлөһөр огородка. Бүгүҥҥүттэн үкэр күөххэ үктэнэн сайыҥҥы кэм саҕаланна. Маныаха халлаан сайыҥҥылыы сылааһынан сылаанньыппатар даҕаны, дьон-сэргэ санаата көтөҕүллэн тэрээһиҥҥэ хото кэллэ. Моонньоҕон ыллыбыт, акация ыллыбыт. А то что манна центрга кэлэн, а то ботсадка баран көрөөрү сылдьыппыт, манна кэлэн ыланары, мантан үһүн кэлэн ыллыбыт. Ярмарка үчүгэйттэн күммүт үчүгэй буолла. Эбэкки атыластыы бу дачабыт өрүүннэрээри. Илии тутуурдаах өттүк харалаах диэн этии байанайдаах булчут кэрэ буолбакка, бүгүҥҥү быыстапкаҕа сылдьыбыт дьоҥҥо эмиэ сыһыаннаах буолла. Талбыт үүнээйини, сөбүлээбит табаары таһынан, дьон-сэргэ өссө өлгөм үүнүүнү хайдах хомуйар туһунан сүбэлэтэн-амалатан тарҕастылар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн сааскы Ньукуолун күнэ сахалар бу кэҕэ этэр мутукча көҕөрө сайын саҕаланар күнэ диэн этэллэр. Бырааһынньык ньуучча норуота кэлиититтэн бу күн Николай Чудотворец күнүгэр христианство итэҕэлин ылыныыттан саҕаламмыт Ньукуолун күнэ алаадьы астаныллыахтаах кус миинэ буһарыллыахтаах. Сахаларга бу саҥа дьыл саҕаланар кэмэ кыстык түмүктэнэн күөххэ үктэнии буолар. Ньукуолун иннинэ хаһаайкалар тиэргэннэрин хомуналлара ааспыт сыллааҕы оту-матан кутаа оттон буруо таһааран ыраастаналлара. Ньукулун күнүн Ньурба улууһун Октябрьскай нэһилиэгэр бэһис сылын Ньургуһун күнэ диэн бэрт сэргэх тэрээһининэн уруйдуу көрсөллөр. Бу күҥҥэ түптэ унаар буруота сүрэҕи сылаанньытар оҕо аймах көрүлүү көтөр. Сандал саас билиэтэ сайын илдьитэ буолбут Ньургуһун сибэкки туһунан ырыа ылланар, хоһоон хоһуллар. Ньургуһун күнүн тэрийээччинэн Антоновка орто оскуолатын төрүт култуураҕа учуутала Тамара Федорова буолар. Сиэри-туому үөрэтэбит, айылҕаҕа сыһыаны, ньургуһуну харыстыахтаахтарын туһунан тиэрдэ сатыыбыт. Уонна түөлбэлэр манна оскуола оҕолоро бары кыттабыт. Дьокуускай куоракка анаан аан бастакытын программистар ортолоругар интернет бырайыакка күрэс саҕаланна. Хакатон марафоҥҥа уопсай 4 айтишник кэлэн кытта сылдьар. Уонна 2 күн устата хамаанда тэринэн сайт эбэтэр программа сыһыарыыларын оҥоруохтара. Бастыҥ бырайыактары дьүүллүүр сүбэ быһааран никилээх буоллаҕына салгыы сайыннаран барыахтара. Маны сэргэ тэрийэр бөлөх иһитиннэрэринэн хакатон күрэхтэһии аҥардас бырайыак көмүскэлэһин эрэ буолбакка, эдэр талааннаах айтишниктары түмүү, билиһиннэрии буолар. Ассоциация развития IT-отраслей Республики Саха-Якутия диэн тэрийэр уонна ким Технопарк Якутия. Ону биһи бары туохтар IT-компанияларын бары мустан манна хайыбыт баскын тэрийэбит. Бу 2 күнүнэн кинилэр программа, эбэтэр сайт, эбэтэр приложение оҥоруохтаахтар. Программистар, дизайнердар бииргэ манна кэлэн команда арсыннар уонна оҥороллор. Спорт сонуна. Кэлэр нэдиэлэҕэ Дьокуускайга көҥүл тустууга эдэрдэргэ Россияҕа бастыыр иһин күрэхтэһии ыытыллыаҕа. Ыам ыйын 29-31 күннэригэр Триумф спорт бэлэмнэнии кинигэр дойду араас регионнарыттан бастыҥнар кэлэн чемпион аатын ылар иһин киирсиэхтэрэ. Көбүөргэ 1997 сылга диэри төрүөхтэр тахсан тустуохтара. Оттон бүгүн Триумфка күрэхтэһиигэ кыттар спортсменнарга, кинилэр тренердэригэр спортивнай формалары туттарыы үөрүүлээх тэрээһинэ буолла. Саха сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар киирбит 4-4 эдэр бөҕөс барыта 11 ыйааһыҥҥа хапсыһыаҕа. Тренердэр этэллэринэн аҕыйаабыта үс ыйааһыҥҥа финалга киирэр улахан сорук турар. Санатар буоллахха, былырыын Владикавказка буолбут күрэхтэһиигэ Саха сирин хамаандата биир кыһыл уонна 2 бронза мэтээллэммитэ. Көҥүл тустууга эдэрдэргэ Россияҕа бастыыр иһин күрэхтэһии биһиги республикабытыгар аан бастаан ыытыллар. Онон бөҕөстөргө алгыс тылларын спорт министрин бастакы солбуйааччы Георгий Балакшин, оҕо спордун уонна спортивнай резервэни бэлэмниир салаа начальнига Александр Михайлов уонна көҥүл тустуу федерациятын толорооччу дириэктэрэ Семен Черденов, Чердонов эттилэр. Билэбинэни условията барыта дөшөйдү барда триум гостиница түһэммит триум онно бэйэтигэр дьарыктанаммыт бу маттарга схваткабытын оҥордубут улахан трамба диэн улахан суох онон билин подводка отводка диэн хаалла ыйааһын үрүтэ хаалла наһаа улаханнык ыйааһын үрэр оҕолорбут суохтар саха сиэрин быһыытынан улаханы тугу да эппэппин мин санаабар үс ыйааһыҥҥа лапа тустуохпут дьаһаныбын бачча билин кэннибитинэн барарбыт суох бэлэм үчүгэй дьаһаныбын онон бу күндү ыдьааччылар 29, 30, 31 чыһылаҕа кэлэн биһиэхэ ыалдьаргытар оҥоро. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.